Oya. Nakuona mtama. Yani Imana. Ndugiye n'igipanga mugabo. Cengiye naje kuguza ntigende kuroba. Kuroba? Kudi. Turagenda. Tugere none. We n'indamani manze nk'umusosi. Wegenda hanyuma nyaruko nsanga hanyuma. Reka basi umbirije. Nakari byari bisombe urazi ko genda byanka. We ibyo witwe turashabike. Tugendere. Tugende. Kangu. Ndiye. Ndikuchana hapa. Aho nawe usanga hari muri. Amazi nenda gukina. Ibyo mwari ko muravuga byose nabyumvise. Umwana wanje wambiza ikirumbo. Ntaco nkimutuma ngo kuroba. Imboga sindazigura. Ari iyo sombe ntimanuka. Nagaruka ngaho nyene. Rega umwana wanje umujana umwoho hana atari umwohana hana. Ntani isoni. Utagira aho umwana wanje arafisa haba. Never. Kuvuga yiwange. Murabona. Umwana wanje ndamusiga ngaha ukambwira ikintu cy'ikirumbo. Nta kintu kimwe nkimutuma. Ngomba ndakubye no kwanje kwawe ndashikaye. Udaje kuza ngaha nzoguhimbura, nongere ndaguhimbure kandi nzopemanga. Murabona? Ariko mama nukuri. Mama nukuri. Iri ni sombe cyangwa n'umufunya wahuraguye? Iya. Inge nutuma nje mukembe mama nukuri. Kandi mama nukuri cysinziriki. Mama inyambaro umufunya wahuraguye. Ntanvuga ndari ryonyene nyamikembu yimaka. Wewe umbaretanura. Bazani sombe shimira Imana ko barose n'ubumunyi. Mami. Yowe mama. Wene kuri imfuvyi. Kuba n'imfuvyi sigora ko ndanda. Wene kuri kuraba umusore. Gera gidu turahiga ibirungo. Gera gyondo nk'ibirungo najemba ntabwiza neza. Eberongo nikiba. Mama nukuri we nuzi guteka. Jya wumve nasize mutugutu. Jewe ntasumbe jawe njya. Kwala niyo mikembe yawe sigarani. Jewe mama akubwire. Ukayaho bari karenga ari huri urarigaruka ko mugoro. Jewe goma ngenda kuroba. Omanigire kuroba. Ndazirindiriye. Ano babe unene muganda kwa moni. Omawe wa mutu. Nchandali sesa ni wazizana. Uzi sesa? Naye kuzonzo bano sisi. Yeshi! Vimba! Yaani nakwambia vimba. Deshi. Vipi? Deshi. You welcome, karibu sana. Hey. Kama Ulaya. Wala mwisi yo. Karibu. Nimekuja na mzungu yani. Nazi Kirundi sheria. Samahani sana. Yani huyu ajui kitu yangu sana. Mezene. Anakwambia uko salama. Niko poa. Wanyita kangurunguru. Nakwambia hivi anaitwa kangurunguru. Uyu aba turabana undi mugenzi. Jewe rero. Kandi wo mugishika. Ko dushitse ubunyene mani hako urakoze kuze ko duhuringa hapetse. Mbeze. Jewe rero jewe twaturenganye. Dada Kweza byinshi ndovuga. Ndazagugaruka tuvugana. Reka dutwenza abantu. Reka dutwenza abantu. Agora. Reka dutwenza abantu nka bimwe twagira kera. Konki.
Sasa wacha nikwambie. Wacha nipumzike pamoja na mke wangu. Sorry, ndazi kwa taki. Ndio kuzikiswa ili peti je numba. Agorane. So, hama reka twitegure urabona ngaha inonzo nayo wakishije vuba narungitse amahera warakoze kuba warangurikirana iyo nzu yiwawe. Ivyatsi. Sheri wanje yashavuye munani ntebe dufise. Sheri ubune buzima byomenyera. Maisha kama yote yazowe tuna madoko. Tazowe. Okay. Sasa ejo mu gatondo uze ngaha tuvugane. Ndakutiye vyinshi pete. Nakuzania agasengeri. Sengeri. Yeah. Sengeri. Yani koti navua. Ikoti ndakura. Kesho morning genda ejo mu gatondo. Yeah. Tugiye kuroba mu murongo. Okay. Murongo. Of course. Okay, bye. Mzungu. Très bien. Na mke mzuri. Achana naye. Ako Kiswahili narakamenye. Mke mzuri ndakaza. Okay, bye. Okay. All right. Kanguru. Mke wangu, twende ndani. Kore wangu. Musanze ndabona ko babaye sana, ndabona ko tameze neza. Ariko ubu ndashima ko uzi Kirundi. Nakuye mu gisagara nta Kirundi baruzi. Ndarakwigisha kore kore. Kama mugore wanje cyo gumuhangayiza. Ari mu muji urabona twe dupanze ibintu nibindi. Ariko ubu tuba iwacu ibintu ngirebe kumushavuye. Neze kangurunguru jana mugenzi wanje atuzera guhanura byinshi mwagane byinshi. Kama mugore wanje je shondo vuga. Kama bavuga ngwisi ngo nimbi. Isi simbi na gato. Abantu nibo babi. Baby, namba kama kitu kimoja ya nadhani upendo wetu. Yeah. Upendo wetu haushiki kwa hela. No. Upendo wetu cha kwanza ni maisha, furaha na amani. Sawa. Sasa wewe maisha yako tuyazoea. Yaani kawaida ndio. Sababu ninakupenda wewe na maisha yenyewe tuyazoea. Yeah. Rendezvous ni rendezvous. Ndazi nayo nambaye butura itashani Kangurunguru Kangurunguru wano nze hano cyangwa wano nze hano cyangwa uze hano biza Kangurunguru mushikaje murundi yakwiye mushika je ndiko nakubaza mushikaje murundi yakwiye bisaresha muresha ndakubwiye mushikaje ntareshwa n'abantu bambarika butwa byumva uza ikoti niyo watije Umbriza reje ore. Yari ya papa. Umbriza. Kaje nanukiye. Wanda tubona. Mukiro kase mama kadu. Ndakurega kwa mama. Dosubira ukiwacu. Shenzi nyankagata. Mke wangu acha nikwambie. Hapa Nyanza ungekuwa wanawake 15 kama wewe. Nyanza yote ingekuwa nzuri. Wow. Yeah. Kuna na nini? Mke wangu lakini wewe ni mzuri sana. Wow. Yeah. Na pia ni mzuri. Asante sana. So baby, nashukuru kwa hilo. Sijali, maisha ni polepole, maisha ni ya Mungu. Yeah. Of course, nadhani kama mambo yatakuwa vizuri. Because nadhani hapa duniani ni kutafuta. Usipotafuta kiendelea kukaa haupati kitu chochote. Lakini hapa nadhani kama ni sawa sana. So, wacha twende ndani, alafu turudie ule rafiki yetu aje. Alafu nitakwambia mambo mengine. Yeah. Je, kuna kitu? Kipya? Kipya kipo. Toka muziki. Yala, asante. No. Sarafina. Serafina. Dada wani.